Dominik Tepot, belek, bet aluzener an armeoù, pa ugent vor bennak, a kaset oർ bet d'an Ouganda, da Liban, da Kosovo, d'an Afganistan, gant ar soudarded, me penaos on den a beoc'h sanset ur belek a c'houlenn mont lec'h ma zo brezel, goad, fuzulioù, ha padaloc'h on den a peoc'h sanset. Un den a beoc'h ya, met bec'h a zeus bet taou un kaset beleien war lec'h ar soudarded e giz-se. Met da gentañ, mont o vont da lavaret deoc'h, dec'h a bler e teu bec'h a luzenner. Goude ouzor e galleg a luzenner a zo aumonier. Men ni e brezouneg a lavar kentor aumonier a zo esor da glevet matehe. E hag un ral a zo ie, e saozneg vez a varet Chaplin, Mr. Chaplin. Hag a pezh a zo, an aumonier a zo o tont de are, na luzenner. A blamour goude ouzor istor San Martin. Amañ zeus, te San Martin Montroules, San Martin Eleral, San Martin... Bon, San Martin a zo ur zan bras, hag a zo bet gwelet just a-fas da ke a vras Amiens, e o trouha e vantel ruz, reiñ an hanter anezhañ d'ur pokerzh a yo are, hag en doa ket traoù den em domma, hag o teñc'hel an hanterrenn all e vintan. Alors, petra zo engaven dec'h a bler e teu an dra-se. Petra zo bet graet gant an hanterrenn chomet gant San Martin. An hanterrenn dec'h a vantel ruz chomet gant San Martin, a zo bet goude-se implijet gant an armeoù mero vingianet da poent-se, evit mont da Vrezelia. Hag a rehe a gavet eho, a ma vije dalc'het mat an hanterrenn da vantel-se, e vije matehe esor deho stourm a enep an enebour. Hag evit dec'h anezhañ an hanterrenn da vantel, e vehet graet savet un delten, pa vije echu an devez are, a lakaet din an delten an hanterrenn ruz, an drapo ma keroc'h dec'h a vantel, hag eo deuet a vezañ un drapo. Hag evit derc'hel mat, penaos taolerevez dec'h a vantel-se, e oa bet lakaet, a vantel ez oa kapa e latin, kapa magna, a vantel vras, hag eno donc an delten yo anvet ar kapel, ar japel ma keroc'h bremañ, hag an den anvet da dolerevez dec'h an dra-se, a yo bet anvet kapellan de Chaplin an aluzenner. Da reiñ ur zin matehe, ur zin mat da soudarded, e oa un tamm bennak an aotrou-doue gato ivez, pa vezenn kaset da vrezel, quoi. Perak vije ket doue gouest da vont da heul ar soudarded ivez da vrezel. Lod a lavar am doue a zo un doue evit lakapeoc'h etre an dud. Ya me, a vijou e ranker a mont da Vrezelia memestra. Hag a re a yachet da Vrezelia e giz-se no dije ket an droad da gaout an aotrou-doue gato. Eo, setu perak e bet diazezet an aluzenerien en armeoù da poent-se an dra-se zo mil poaso. Da la rede, zo moen da gredi en an aotrou-doue, me da gredi brezel ivez. Me an dud hag a zo o vont da vrezel a rehe o dez un tamm feizi en aotrou-doue, hag a ret deho un tamm chikour a religion deho ie, evito da vezañ mat, evito matehe ie, da vezañ esor gant o labour a soudard. Hag an dra-se zo bet en gavet e giz-se. N'eo gwell em eus, a vijou vez gwelet an dra-se un aumonier gant an arme d'er Portugal, e beus gwelet an dra-se, a he oa an aumonier, gant so am eus gwelet an dra-se, an aumonier, o reiñ e vennoz da tout an dud abase a he dirazan, evito da vezañ kreñoc'h
evit ar vrezel, evit mont da vrezel, quoi. Met ni amañ e Brohal e France reomp ket an dra gize. E ganeomp ez eus un tamm penaos disparti etre ar gouernamant ma kerez hag a religion. Setu drôl a wallach eo ma vije paet tud beleien davon da eul a zoudardet e gize. Alors, amañ e France e lavar an dud, ma memestra ez eus un droad da dout an dud da vevañ o feiz. Nemet pa man dud ale o stourm brezel, talbenn a brezel. Pa mein e prezoun, pa mein en ospital, ahe an droad da vevañ o religion a zo aheie. Setu e rank reiñ deho en aluzenner en ospital, en armeoù hag er prizoun. De an dra et eux. Petra dal eus war bevañ ar feiz paier d'ar brezel a paier e vechou da lai tud diragor. Me ar feiz a zo en afer ar vuez hag ar marv. Ie. Setu, an ni a gred, an ni a zo kristen a lavar tao, forzpeta hengafche, mervel ie, me a varvo etre daouarn Jesus Christ. Me a varvo e religion am eus un bet o veva enni a baoe tao, quoi. Setu, red e devo, ya lod a zo e gize. E officerien drestol met loda lie, agaf teho, e o mad, ya reiñ o buez evit ar vro. Hag reiñ ar vuez e gize a zo un dramenag a daloudegez. Hag an daloudegez se a zo ie un afer a religion a li ez a wallach. Petra zo ba pen ur beleg eus var paier e toe an dud se, paier da venig ar neo, da reiñ ar benoz deo, rot e vezont kaset nemes tra, da laiet udal, pe da vout laiet ive. Berem kaset din daobar o labour a zoudart, da genta. Ne ket da genta da vont da lachatud, met ahe emen kaset gant la gouernamant evit essa kempen un afer fall, ne bro pe vro, setu emen o c'hobar o labour. Ya, gwir a wala, ur zoudard a zo bet desket dec'han penaos lachatud. Met unan bennak a rank ober an dra-he. Goude ma vije un den a feiz, goude ma vije kristen, goude ma vije da genta ober e labour. Ober e labour a zoudard. Ma zeus ma rank un tu bennak lachan en ebour, dehan da lachan en ebour, ahe ober ober a pez a zo bet kemennet dehan ober. Ha ma neus ket da lachan, met chom beo a tao yan tao. A zo ie da ober, quoi. Met hag e feiz ne ken en afer a religion a rank chikour an ec'han d'ober an dra tout. Mor vont da gompren gwelloc'h an traoù eus tra pa vo kont hag en ur pez peus bevet war an dachen eus var. Me just dit da gompren gwelloc'h, gape ur bet dizachet ben ar fin goulpouez gant an outro-neskop mont da aluzenner an armeoù. Pe an dizachet ar c'hannoc'h bar vechañ-se? Amañ e skopti kemper a leon, an outro-neskop da poent-se an dra oa blavez daouvil. Doa goulennet ma vije beleien kontant da vont e gistal aluzenner rien en armeoù. Me yo a dija bet pa trizegloaz gant tud yaouank e lise an artelo ar un bet o monier, hag ie skol-veur Brest, setu me skouiz gant ar yaouank bremañ. Beploaz eve anket an ma mestra gato, met sevel va vrear
a lavaret d'an aotrou neskop. Me a yache a oalar en armeoù e gistal aumonier. Gant ar rer d'ar poent-se petra dalveze an dra-se? Ya, a blamour oan bet e pad ugenloaz a raok penans officer réserve. Setu me moa gwelet penans e tro e an tro gant en arme. Hag allez, ur guchen dervechennoù a rien dija gant an arme e gistal officier de réserve. Mont da eul, mont da zellet penans un état-major a tout an dra setu. E ouien a oal ar peta oa dija, labour penans ar zoudardet. A cheñchet ebet un tamm bennak gare a baoe moa grev a houge me. Bremañ, an dud yaouank reont tamm servij ebet gant an arme. Met me moa great, hag pad a poent-se oan aspirant. Setu moa great va amzer houge e gise. Hag penans, neuze ouien a oalar dija. Hag panoa goulennet an aotrou neskop bremañ beleien davon gant an armeoù, me moa lavaret, ya, me a che a oalar, ya, me a che a oalar. Ha setu, a pezh a zo bet, me an eskop da lavaret din, non, pas toi. Ah non, dediera, perak da chen ket, neuze. A blamour e roe din d'an doa ini bedal, ini belek bedal, evit en lakad eva flas skol-veur Brest. Donc, ranket moa gedal bloazal a Rogmont. Ha setu c'hwi fi inim gavet ar Kosovo, neuze evit Ket eus tu, non. Ne ket eus tu? Non. Da genta, oan bet anvet e Charleville-Mézières. Charleville-Mézières, pler man toulse a lavar evazad, quoi, gouzout a ouie mat pler oa Lunéville, pe nous son kepeta, mais Charleville, donc, les Ardennes, donc, eno a régiment hygienierien. Setu me en gavet eno daoulvil unan. Ya chouj mat em eus, hag bon, graet an oudegez gant kolonel a régiment, gant an tout an officierien, gant an dud is-officierien, gant an dud a yo a ren tamm bennak, tro a nebeudou, quoi. Hag en bannet graet un embann memestra a viche Auvergne ar japel a yo a kreiz a régiment. E viche Auvergne da zul da zeger an ter. A me, lakaet tout an tro prest evit lavaret an Auvergne, hag deger an ter, den ebet. En eger ne mekart den betao. Pler emaint neuze, n'in ket deuet. Den ebet noa deuet da va Auvergne. Zul varler, l'embannet a dare. An Auvergne, setu, voilà, viche an Auvergne, den betao. Tre desul, den betao. Allez, mon a ran da lavaret an Auvergne el echal. E a setu a re un bet... Me an dra zo memestra trist a oalar. Ur bellek o ton da ver anvet en ur régiment, den ebet... Pler oan dud, neuze? Me a rehe hygienierien, a rehe n'in ket devot tamm ebet, deon ket an Auvergne jamais, A Kosovo. Non, mais non ket an gavet ar c'hoaz. Goto. Mont a ran revuen. Ya, goto, gortos. Non, a setu a re paset mate c'hwermiz eno régiment a gantvet goudeze gant an aotrou neskop an arme. En arme, eus un neskop an arme ouie. Davon neuze da eul soudardet e Kosovo. Donc paset bet c'hwermiz eno, c'hwermiz e Kosovo. Hag eno o barva labour bellek setu an Auvergne bepsul, hag pedennoù da re a blije deho kout, hag beha da eul a zoudardet evit klevet an eho kounta a pez o doa da gounta, poignard gato a vichou, drebi gato, a beha gato a tao, quoi. Setu an dra-se a oa labour un aumonier kaset en OPEX, ma kerez kaset da neket an emgant memestra, met l'er ma oa kaset a zoudardet e oa lakead un aumonier da eul, quoi. A Kosovo vi diga chanj d'un dud memestra, ur brezel a oa anter brezel civil live, gant
pobludi simple deus Ya, ar Yougoslavie gouzo rinim gana o klask lakaat ar real da vont kuit a bez e oa sniperien giz ma vielad ar poent-se da rede tud kuet un tom prez da den a var nord gant un taol fuchul diez ken oa bet ar brezel ze petra dalv evidoc'h ar brezel war ar bemdez ba pler war o chom, o kousket, petra oa ar vuhez bemdez er Kosovo e treiz ar brezel. alors, un dramenag a rankan lavaret amañ a pez a fuzulier kuzet are, an dra oa kentor Bosnie, hag amañ zeus meaz, kartierou tammoutiez hag a zeus cheut an dud hag an dud a lavaret. Enez a c'hartier-se a zo anvet ar Bosnie amañ e Breizh. A blamour an dud a tao en em chach bleo a vefe a to a cheu a 50 a tao. Mais amañ e Kosovo oa un tamm bien kontrol disevel an traoù an tao. A pez ahe oa bet goulennet gant an OTAN. An OTAN e oa an tud hag a pammour penaos. E Kosovo e oa Albaniz, a oa hessa kemeret a vro a kas kuit a Serbis. Hag an dra-hen oa kemat a Serbis hessa derc'hel a vro. Hag a e cheu a vichou hag a blamour a Serbis hag a vedero a Kosovo a oa un tamm bennak e kreiz o bro deho, quoi. Hag noa kemat vichelosket an tamm se a vro d'an Albaniz, quoi. Setu ar ez bet cheu. Ni kaset eno denem lakaat e kreiz, quoi. Da lakaat chomit ahe c'hwi all ahe, quoi. Ha ni e kreiz da hessa miret vije kannou e treho, quoi. Hein? Ne petra oa ar vuhez war ar bemdez a gion e oa danger, a gion e voer e barz ar c'hazern bennak, ar c'hamp bennak diouzh an deiz, a gion oa moien da bourmen, da geizh gant an dud. Ya. Ahe oa ganeom ur c'hamp, en ovo cielo an ahe oa an o c'hamp-se, met meureini a oa, ahe oa da poent-se, moan gavet eno, 5.000 soudard der a brohal, der francigen, quoi, eno, gant pe c'hwec'h o moniral a oa ie. La me a oa bet kaset c'hamp se, un tamm kram ledan a oalar gant va gwele, un tamm un daol da skriva, hag giz ma oa tout a real, quoi. Ni a lojet mat, bevet mat oan mie, danger a oa n'ouzon ket. Ya a vichou pa vefe e vefe lavaret deomp pa la rabat deoc'h mont meas. E modal, o chouj meus, berbet ead da restaurant eno, da zrebi nostaliri, gant an dud a oa eno, met an dud a oa eno a oa penaos albanezek gato. An dra spuntus a oalar, nin an am ket. Lod a rannom doa desket un tamm bennak le serbo-croat sampen. Ya, ne ket sampen tamm bet. Setu, an dud eno a pez a oa an esatout eo mont en almond gato. A blamour lod en vrasa ne ho doa labouret en Almagne da poent-se, quoi. Hag a oa mioc'h saozneg. Setu, dar emprejoù e vefen tamm bennak gant a re eo chomeno e Kosovo, ya. Met va labour da genta, giz ma meus bet lavaret deoc'h, oa rei ober va labour a velek gant an dud a c'houlenne digant emme un dra bennak. C'est ça. Ha petra tuet ar c'houlenn an dud, jusar? An dud, a vichou un tamm chikour. Ar meus bet, ne ket ur Kosovo, met pelloc'h e pennañ en Ouganda. Ar oa bez en gavet un dra iskiz. Un eskouadenn penaos. O c'hobar un tammig furch an enebour e touesk a yaoduel a oa da la savane da-ba, hag
o doa bet e doa bet an urs da zellet pis en drodeho a ma velchen kanol ur fusul troet trezo ten na diouzhtu. Ar c'hobesa gwelet petra oa. Hag aze un adjudant neuze da lavaret din padre o an anv an aluzenner en arme. Padre, aze engaven un taol fall gant eme, n'on ket gwez bremañ da vevañ ken eaz ken. Petra zo engavet gant ez adjudant neuze. An dramañ, aze e penn an eskouadenn, gwelet ur kanol ur fusul, troet war-zu endom, a ten a varnan diouzhtu. A blamour an urs digant al letanan a yo an urs se. A pa zoam eat da zellet piv war biv oa an doa tennet, e oa ur mous a bev ar zegloaz, ur bugel a bev ar zegloaz, an oad va mab dimme hag a zo e France eno, hag a zo e vro. An dra moa kaez puntus lac'hat ur mous e gise ur c'hennard. A bremañ n'ouzon ket pennañ, allez, aze miche ranket neuze chom e ten na varnan, gousgoude romandan pe letanan doa lavaret, on ret chom bev a pa vije kanol ur fusul o luier aze e touesk a yaourt ten na varnan. Me great, alors me lavaret peus ket keuz da gaout, great peus da labour. Great peus da labour, ma tehe, ma piche losket anec'han da lac'hat anout pe da lac'hat tud all aze, tud eus an eskouadenn, soudarded all, e vije bet tamalet dit an dra tout. Hag amañ peus graet da labour, met kompren a ran mat eo trenket a vuhez bremañ, quoi. Petra ve roet gagnoc'h neuze d'ar poent-se ur sort absolvent d'an den? Non, noa perret e bet aze. Great peus da labour. Non, ne gleven ket anec'han e konfes. Non, great doa e labour, perret e bet, great peus da labour, great ma peus da labour, met keuz a peus, ne ket deas dit beva bremañ. An dra a zo un dra all, gwelet peus ar maro a dost, hag an dra a zo un dra all, ne ket perret peus great, met gwelet a peus ar maro. An dra a ne ket mat tao, hag e me lavar dit yantao, araba dit beha koman cheinet gant dra araba dit mjala gant dra ke a tao, quoi, grad a labour. Met a pez a lavar an dit, vo ket deas dit, quoi, vo ket deas dit beva. Petra c'hoarve ba penn ur belek, ba ou penn eus var pa ver o kozeal gant ur soudard emose gant eus laiet on den yaouank. Penaos ober gant ar bep deus un tu hag a breg ar garantez bepred, garantez etran du, digas ar garantez war an douar a tot, a lavarout d'on den, laiet eus on den yaouank, lavarout ur soudard laiet eus on den yaouank, men ne ket ur perret eus gret. Penaos ve gret da liam ben ar fin? Neus liam ebe d'ober aze. Ne ket pa vez an kaset da esa kempen un dramenag diez etre poblou an douar, ne ket ni a zo, a soudardet a zo da genta, deho da zanti an urchou bero e deho. Hag an omonier evelier. Hag an omonier an aluzenner da jekour a soudardet d'ober o labour. Ne ket o vont da esa a dir mais non, mais ar peor etre an dud, a brao tout an dud a zo chantil, tout ça. Non, tout an dud n'in ket chantil tamm ebet, ni zo bet kaset eno da gant fuzulioù, ne ket gant fleur pe bleunioù, non, fuzulioù, da den a d'ober o labour, da ober o labour deomni. Setu an aluzenner a rank chikour a soudardet e soudardet deghan, roet deghan, d'ober o labour. Ha meus tra pa vel er trao pe
en gandor da skouer e Afrika ket sur peus gwelet traoù kriz pe gant ar poent-se oa fujulioù, me machet a klezeoù a oa ive hag e oa laiet merc'hiad babigou tudiant a tot. Pa weler traoù a seurt-se a fet aluzenner ran kerbout solut ken. Ja, lo da zo bet skoet a wall ar gant an dra-se. Me meus ket gwelet meus ket gwelet an dra-se. Met lo da o deus gwelet an dra-se, deus ranket ma chomaza. Noan ket gwez ken. Pa weler lod soudardet pe aluzenner. An aluzenner a hel lavar edie, me n'on ket gwez ken d'ober va labour a blamour an drama, blamour an dra-se, meus gwelet, meus klevet an drama. Are oa un dra benag a zo bet en gave gant emeie. En Afganistan eno, e oa paket tud, a goulennet deho trapedra diwar ben pleremañ an enebour, pleremañ do chom, piou o te, piou eo an i a zo re urzioù dit, e sa, du renseignement. Hag setu a rehe, pa vehen paket, a yoa un tamm e bihan ejet, evit kaout un tamm respondigato, quoi. Hag e vehen lakaet a he, tu bennak, kreiz a ramp, hag e vehe matehe graet lakaet ur zar war o pen, taolet dour deho, e sa... Gant soudardet brochal, gant ar franchichon. Direction du renseignement militaire. Evit kaout un remenak, quoi, da vala. E a penanz, an dra-se noa, den ket beteg an tortur ma kerez, beteg lakanego da go boant, met memestra, da désorientation sensorielle, vehe la vareno. Hag evit derhel mad an dra-se, evit derhel mad an ense, hag evit, ma viche ket ead an dud reir gant an ia a oa goulennet traoù dehan, a romandan, a c'holonel, da he, doa la vare din, padre, te a vo are, bep taol, ma vo goulennet digant a enez an ia zo bet paket, bep taol ma vo goulennet dehan trapedra. Egisse an ofisierien, hag a yoa, ez sa kaout dra menak digantan, a fet, padre zo are, a raba deom mon reir, a raba deom reire a varadou depan dehel an ehan, beo a mat, quoi, a raba, matehe, un tol bennak dehan, da esa kaout mior, met a raba mior, quoi, a raba re. Hag ar padre an aluzenner a yoa lakaet egistal garanti. Sort kosion. Kosion ma kerez, ya. Ne ket kosion evit a re a yoa o heja, o hesa kaoutro digant an i eo paket, met evit nazafen ket reir a hehe, evit ober mizer d'an i a yoa paket. Ar c'hwi a jonget deoc'h d'ar poent-se ou an dra-se un tamm de zo karg, o karg aluzenner. Ya, a vichou e jouger an drama, ma vichen ket bet o c'hober an dra-se, ma tehe viche bet deat, pelloc'h diesoc'h a goulennoù roet chachet ez a chacha, viche bet diesoc'h d'an i eo paket. Setu, me ma tehe da esa distan an traoù, quoi. A goudeze meus klevet die an drama, ne ket gant taolioù dourn, pe ne ket gant taolioù baradou, e vez gounezet meur a dra nevez digant an i a zo paket, met en ur lakad ar pezh a lavar, gant a pezh en deus a zo bet lavaret gant unan a la raok. Esa ober un tamm bihan a gem, etre a pezh a lavar hag a pezh doa lavaret unan a la raok, quoi. Ar e oa labour a penanz renseignement e oan dra-se, quoi. Pa ver beleg eus var
hag e weler traoù a seurt-se unan man e roet tolioù dezhañ pe skarzhet ur bannedour pe traoù kresoc'h ma trec'h bep an amzer hag e vez goulennet ganeoc'h boudahe verketechet bep an amzer din imjonjal met pelec'h ma an o troudoù ben afer-se. Ah, pelec'h-mañ notre doué. Ma e vefe goulennet ivez gant a re a yoa kaset ar marv gant tud kriz an Almagne e ho pad ar vrezel diveja. A ur bet a vichou vefe kaset da c'houg, unan bennak, hag an taol-se, piv a gount an dra-se, allez, n'o ket piv. Hag a lavar an dra-mañ, allez, pem a yoa da vefe krouget diraktout an dud der ha kamp. 1944, kaftin. Hag e lakaet lasoù krougt, neuze, a tout a re, donc hag ar pem-se, a yoa krouget. Bon, lod a yoa pounner a wala, setu, diouzhtu e oan pennañ Laiour. marv, quoi. Ya. Hag unan a yoa bet krouget, me unez a yoa skan ur moussa bevarzek gloaz. En a yoa kan, setu enez, n'oa ket pounner a wala den em grouga e unan, setu enez a vez gise, o e pa de harder. A tout an dud da zon da welet, quoi, da baseal dirag ar bemse, hag e welet a pennañ an e bihan an e yaouank. N'elle ket mervel, quoi. Hag unan o klevet war e lec'h, ur prizonier ivez o lavaret, pelec'h emañ notre doué amañ, pelec'h emañ notre doué, pelec'h emañ notre doué amañ. Ha da respoun, pelec'h emañ notre doué? Are, krouget, hanter marv, are emañ notre doué. Setu, tro kriz a zo bet gwelet. An notre doué a zo bet lakaet war ar groaz ivez, lakaet divalo staget ouzh ar groaz, lakaet ar marv e gise. Jesus zo bet lakaet war an Jesus, kwezi. ya, Jesus Christ. Setu, pennañ an notre doué matehe n'eo ket pell eus a re o dez da vevañ tro kriz e gise. Ar emañ matehe a pezh a lavar an aluzenner pa vel tro e gise. An Afganistan just var, hag a zo bet ur brezel kriz a dro lavar en ur mod. Penaos peus bevet an dra-se, da la rede pelec'h ur belaket hag eon war ar mez e ker, penaos e oa ar vuhez war ar bem debadion pe ur chomet pellvar en Afganistan. Trivarvis un chomet eno. Trivarvis. Hag da gentatout e kreiz an dezer eno e kresteiz an Afganistan. A goudeze pennañ ur vroal, un tamm-all der an Afganistan, eder all, hag da echui e Kaboul. Ya. Moa ket a joaz, e lec'h ma vez, me zo bet kaset a digaset, dans notre eskoban armé a lavare din pelec'h mont, quoi. A droit peus da la an an, meustra. Non. A peus ket. Non, da betra, e a perak. Non, a zo darden, a re zo kaset no desket droit da lavare nan, pe tamman neuze e vez pennañ freuzet o lizer labour, quoi. Non, hein. Are pa peus sinet evit mont en arme, e rankez mont, e lec'h ma vez goulennet davon. An eizh net dal ket boan, quoi. Bon, ret lavaret ivez, evit a re ar yaouank a re, pennañ ar bae a zo tambibi an drusor eno diouech drusor eget amañ, setu lod a zo atav hesa mont, quoi. An he fi pen kenta voet war ar mez, quoi. War ar meaz, ya. War ar meaz eno ya. E kichen arzou a Pakistan. Ne oa hesa kaout, hesa gouzoù plec'h oa Ben Laden en em guzet.
en em guzat. Hag setu e vehet kaset penans eskouadennou, ya. Soudardet da hesa gwelet pler oa ie ma tehe da roulenn digant an du, da vich be gwelet amañ. Ya, bon, setu are oa an dud noan ket eus an du ni, an dud a yo a enep deomp eno. Hag a pezh a zo ie, eno e rankem ni en em zifen mat. Noa trasur ebet, quoi, gant an Afganet, quoi. Petra dalvant dra ne oa trasur ebet a bomb bezennoù a teue, pe terroristet, pe tu gwisket hag gant ar vomb bezen kuet en tu bennak. An dra ya partout. Ya setu ni yoa en tamm bihan distag eus a kear tosta, hag la kear da genta Afganet da zerc'hel en-dro deomp, ha d'an tosta deomp vefe ket fichet enno, Are vefe, donc, are a yoa soudardet d'er broni, a yoa eno da zerc'hel mat tout panoz, hag e gise tout oam da gaout ur fusul pe un dramennak e gise. Nemet an aluzenner ma te. An aluzenner ma neus ket c'hoant da gaout ur fusul vo ket roet errant. Fi poe an bennak? Penans? Rui poe ar fusul? Non, me ma miche goulenn unan miche bet. Ben tamm kout al bennak gant dra bennak din zivel? Servij un tamm pistolet viche nul a wala ie. Non, fusul d'assaut viche an dra-he tout an dud a doa fusil d'assaut, officiaien tout, non. Met penans, peta moa c'hoant da lavaret. Ya, un deiz, bon, bekaset ie gant ur strolad, ur gevren, da vont pel a wala, en ur gamioun, quoi. Var ur gamioun oa ur mitrailliezen, unan an solut, quoi. Hag ani a yoa bet goulennet dezhan mont gant ar mitrailliezen se, var ar gamioun, enez doa lakaer de fusul e kichen a he, a met da lavaret dezhan, losta da fusul, diouz va gostez din, quoi. Eaz din kemeret an ezhan, ma viche ret. A blamour a he, e oa enchou striz, hag menezioù uel a walar dezhan doudu a vichou viche striz a walar an nen, eaz d'an enebourien kouez a varnom, a ten a varnom. Setu me na he da lavaret dezhan, los da fusul amañ ma viche ret, me a grok fe en nan, a me da denna ie, quoi. Da zavet va buez, a da ini ma tehe ie. Met an dra zo diez da gompren evit ur belleg avek che o veva amañ en eaz e brohal, quoi. An dra zo an dramennak hag a rankez ober pemestra en tamen en da speret evit en gaout da ober an dra. Me he fusul ebet dimme, met ma viche ret, viche roet, be roet unan, ma viche an tro trenk, e viche ma tehe roet unan digna. Ma viche beret d'or tenna. Ya, On den bennak, ya, vit savetei ur zoudar, bet kichat. Miche great. Ya. Ben non, perag, me nun ket un den denem lesker da veha lahe die, pala, pet an dra he. Pez a oa souezus a var en Afganistan vel ba lo deus ar Brezilioù a vremañ, ez yo en Afganistan da o Brezel digem pouez giz ma velar. Da rede asymétrik, setu e galek. Da rede ne ket soudard da vicher deus ur vro o renebi de soudard da vicher deus ur vroal, ne keze. A he e kaver ur bo blanc civil prez da laia, prez da lakad bombezennoù, a vechou nous er ket piouz o soudard, nous er ket piouz o vont da laia, a tout an dud ben ar fin red eko disfi deus pepini. Ya difichans bras de outo tout, ya. Met ya revire oa pez e mor lavaret a he. Noa ket deaz deom tamm ebet.
sans cette ni un doyer en o labor a Zoudard, un dramenag da ober evit kempen ar vro. Da lavaret da genta, ma tehe, ale, essa en em gau chantil gant an dud a yo chomeno, quoi. A zo chomeno. Hag ma tehe, ale, pa ya deho un trakteur bennak. Ma viche efot pe, ma tehe sevel ur skol evit merc'hed vihan da vont, patrezet da vont da skol. Tout an dra zo bet on bet resa obarie, quoi. Met an dra zo labour gistal, allez, mont da gehet dour gant ur boutek, quoi. Mais petra c'hoarve ur vechous pen ba ou pen, pa veler bar bib evelar a tou e ret karout inesan, karout pepini. Karout en essai, hein. Veler meriad o tont da skouer da gas nous on ket bouet tour, mais nous ket pe a zo im ba c'hazern hag matre dindan o zei eve kuzet fuchel ur vont bezen me verme, pe tu diaouan o tont da jikour ar c'hanor war ar bemde. Ma viche vi far da bouet troc'h ar bleu pe digas traoù a matre gant ma jus var ar grenardet ar reang ez eus danger rive da gaout. Petra c'hoarve pen ur belek jus var en ur bet l'er ma peptra ar varus tro deoc'h. Ha pez pen ur beleg a zo diez a gompren. Ha pez a jouge... Me moi gwelet penans ministre an armée eno piv oa an i a zo bet Juppé an zo bet bear e bourdel eno, hag a deuet a velet penans oa an traoù gant eom. Hag moi choujet ma tehe Michel Avar e dec'han petra reom ni amañ ie, quoi. An dra an dud se emaint en o bro, n'om ket er ge ar amañ, quoi. Ar abad deom essa ma tehe lakad merc'hed da vont da skol, an dra n'eo ket o labour ni, quoi. Perak on bet kaset amañ. Setu, pa ne manket da Zoudard, pe an aluzenner, mad, gant a pez a zo bet goulennet digantañ d'ober. An dra drenko, quoi, deioù ket mad an tro gantan. Setu, me yo a klañv bec'h a eno, ober a labour se. Me petrari, n'on ket evit Dreyfus mont ni, quoi. Met un dra memestra, ya, an i a zo a enep deom, ne ket droug atav, quoi. Un tamm kem a zo da ober ie, ma meus unan bennak a fas din, a re din la anezhan, ne ket a blamour, neus ket karantez a viche bet gwez da gaout digantan, me a blamour eo un enebour. An dra ne ket tamm ebet da memestra, quoi. Ne ket... Ara ma viche kas gant a Zoudardet a fas deom, eus kas bet a gaout, met enebourien nid. Setu, deom ni da vont deho, quoi. Men da ziwol, deom ni da ziwol ie viche trenket o c'halon gant tout an ahe, quoi. Chom atav, gant a pez, eo bet kemedet, eo bet lavaret deom ober, quoi. Araba mioc'h, me araba ne beutorie, quoi. Voilà. La un peus touchant e penons ne ket o micher deoc'h sevel skolioù evit ar meriet hag digas demokratelez pe nous on ket pe ba vrose. An dra e komprener e zavar ur Zoudard a zo evit ober ar brezel, ne ket evit sevel skolioù pe ospitalioù pe chikour gwirioù ar meriet ne verme. Me deus tu ur belek a ne ket evit chigardi ar c'hanoc'h, me meus tra bez o bet beleien nive kaset da fanzik a vroioù, an mer ba bro an divecho ba bro leon a zo bet missionerien kaset d'ar bet a bez, da zevel skolioù, da zevel ospitalioù, da gas a religion katolik, l'er ma ne oa ket deus ar religion ze. Seto
Andrei ar fait be un tamm zo labour rive. Ja, nemet, ja, en Afrique, eo bet en gavet an dra mat. A blamour an dud eno, pa velen missionarien or en gaout, a missionarien hag a sedeho ar yehet ma tehe an deskadurez, ma tehe a religionie. Hag an A dra- bezo bet laiet e anno ar religion ive, ma vije ba Afrik pe ba Amerika ar zu ive. Met amañ gant broioù an islam, n'om ket gwez lai. Pler ma eus war pler ma ar pet diesa gant an islam. An islam, ni evito a zo atav un tamm bennak tud deha broioù eus an memez re gant a zo ya, ni zo iritourien deha an amzer ma oa greag de brezel deho e Jérusalem pe eno les croisades ma kerez. Hag setu an drahe a zalc'hon tav en o speret, setu diez kenañ deom esa diskouez an dra bennak disevel. Amañ e brohal en ur bro bremañ esor ober gant a re a zo o vevañ amañ, pa maen distak un tamm bennak iniennoù yantav der a pezh a zouger eo an oumma, c'est-à-dire da lavaret tout a musulmanted a zo a ra Mem eus kumuniez. memes kuminiez hag an drahe a zo ya, kalet eno, me amañ e maen distag unan bennak an eho, setu esor deom. Ya, non, en Algérie, n'eus ket bet kalz a kristanien, n'eus ket tav nemet a re a vije chachekuit der familh, a ma tehe goudoret goudeze a blamour n'eus ket droad da jenj religioun evit a rehe, n'eus ket droad gant a musulmanted eo pec'h marvel, met da lakañ dud da vervel, jenj religioun evit to, quoi. Et setu, are, me gastin, e meur a vro e vije eo mat, eo an gave mat, met are non. Jammez, Rebel o bet deus ur bet diomni. Ya, skler eo. Are, bet un bet e Liban eo, ie, hag tro meus bet da vod da Liban en Israel. Va arzoù bro Liban er zu. Ya, ni a yo na kour a zo toz kenañ eus ar zo Israel, ha donc mont hag ahe meus bet tro da bar un tamm vizit en Israel, hag Liban e l'er ma mo chom eno dister an tro e mestra, no ket ne ket ar vro n'eus ket deskadurez tout a pez an drevachou en douar tout an dud o veva non ket en gavet en tual en Israel hag are an mom ger tout en Israel a zo gistal amañ, quoi. Tout an tro a zo brav, tout an tro a zo renke mat, ne ket memez bro tamm e bet, quoi. Setu kompren ar an mat a perak ez eus un tamm e bihan a beoc'h etre Israel hag a broioù arab en dro dezhan, a blamour Israel a zo gwelet evit a broioù evit an arabet, a zo gwelet e gistal ur broni amañ, quoi. Hag emaint o resa kas Israel kouid, a blamour d'an dra quoi. On afer a binvidigez hag a religion a zo ive, bro Liban da skouer, deus un tu ez eus ur minorelez katolik hag a zo binvidig war par vro, tout a recheur dre-vras a zo teut katolik, hag ar vuzumanet vilo deus auto zo po ket stud, ar ede n'eus ket diez eo beva war ar bemde. N'or ket bet jenet gant an drahe a fet beleg eus war? Eo, tro meus bet da vele die penans palestinianet dalc'het eno e Liban, ba oe an terkan bloaz dija.
Matei, allez, sabra chatila tout da rempousser, passer des no et kishen. Me mestra perag a broioù a rabet o deus dalc'het a rempousser beo e plas digemeret a rehe, quoi. Are tamm kem a zo etre an dra-se hag a pez a zo bet en gavet da fin brezel divera gant an almantet bet kas e kuit d'er Pologne, d'er Tchécoslovaquie, d'er Russie, hag a zo bet degemer mat gant o breudeur en Allemagne. Me amañ an arabet n'int ket gwez da zigemer mat arabet all palestinianet o anv. A blamour e meintañ gant an esa kas kuit Israel a deho da zon en dro, quoi. An dra vo ket posibl. Jodar. Non, vo ket posibl. Ha pa vegelet just var, just an tamm parenthèse, pe so c'hoarvioù ba o emeur a vloaz Gaza kemen a Palestinianet laiet bemdez gant ar soudarded eus bro Israel, mammoù o vont da gerc'het lez, tadoù o vont da gerc'het boued, evit o bugale hag ave laiet a gristout, moze, petra eo o sell, petra eo meno a fet belet pa veler traoù spontus egise. Tro spuntus a zo eno gant an amasie, quoi. Ya, a rehe zo, allez, o c'hargaz an dud, a rehe zo bet o lacha me mestra, ouzhpenn 1000 a dud en Israel eno graet kaset gato en dro matehe an daouc'han an eho, a dalc'het an eho a baoe, quoi. E an dra n'e ket kriz, a voilà, hag a rehe a zo maget roet deho arant digant an Europe ouzhpenn c'hoaz ur vezeo. A dra an politik deho dit un tamm bennak. Ben Afghanistan pe ba bruoal sur an var peus gwelet soudardet franchichen, maro belait Oui. gant tudal, matre tud poe beniget mem eus ar mont dinim gant. A he ur vech ouzhpenn penaos peus bevet an praouze. Bon, da gentañ moa labour d'ober, pa bet tal ma vehe an maro a un lachet gant an Talibanet. Me da esa da gempen an tro, quoi, da esa ober allez, goulenn da tout e gamaradet don ober un tamm Auvergne, evit an imaro an i lachet, a ober brao an tro, setu gwelet an eho, goulenn digato pe piou a enez a zo bet lachet hag tout ça. Hag e tout pa vehe neuze an Auvergne se, un Auvergne interam an kenta, goudeze vehe un Auvergne lamma ar veche en gavet a c'horf damma, quoi. Met en Afghanistan, ya, hag an dra-se en Auvergne tout da, donc an officierien eo an Auvergne, tout da penans kevren an imaro a yo a ye a tout an dudal a yo a, ya. Satu are voa diez oa da veva, me an dra bet un bet, da la vare dit gwelloc'h matehe, bet un bet en Afghanistan gant a régiment a zo e gwenet, 3e régiment d'infanterie de marine. Hag are bet lachet tri deom, tri soudardet, quoi. A penans a raog an tamm Auvergne a moa graet evito, ar beden a moa graet evito, goudeze bet kaset gant tout da régiment a yo bet lakaet un tamm var blasen a enor, quoi. Hag an archet tri a yo bet douget gant soudardet hag o paseal e kreiz a soudardet all a reveo, quoi. Hag moto ar ger a lavaren a régiment makerez. Lavaren a régiment se, da la kandut da zihuni, lavaren a régiment se a zo
Varzao Revaro. Debout les morts. Mais, hag setu un dramenag labouran an aluzenner ma kerez a zo un tamenag egiz an labour seie. Et ça mon dreist ar maro. Et ça lak an dud da veva dare goudeze, quoi. A rei enor dare a zo belaret, quoi. Hag an dreist ne ket deas a boala, car a rez a yo a memez kevret gantan, a zo bechomet eno. A re a doa un tamm labourier goudeze trimisal ma tehe deho da jomeno hoaz a choujal e oa maro a ni a yo a gato a rao, quoi, an deiz a rao, quoi. Hag a labour se a zo labour a regiment an aluzenner a ro eskoazel da labour se ie giz ma hel hag an neus moyen ebet daou bare modal, vel an ket. Ha par ar vez traoù a satse, pelec'h ma plas ar feiz eus bach. Pelec'h ma plas ar feiz gant soudardet hag a zo ugent vloaz, pemp bloaz war-ugent, yaouank a varc'h, a lec'h neus ket mit eus ar feiz evel ma oa an terkant vloaz-so. Bod a zo digristen, de kristenien mose, quoi, mais talc'h ket e yont da bedi pe d'an overn de bzeul pe nou zo ket peta. Setu neuze evit ur fi a fet beleg peta e plas ar feiz pa c'hoarve traoù a satse. Lod a zo o dez un feiz mat, quoi, hag a gred an drache. Met pe vrasan eho, no deus ket, ma giz ma mem ar lavaret. Met a pez a zo, men on ket are evit goulenn piv a viche kristen, piv o diche feiz a walar pe feiz. Ar feiz a ra edan ben nie, quoi. E kreiz e kalon a zo dart, quoi. Are war e vel mat e hel ie ber a lachet, quoi. E c'hamala da zo bet perak ne ket bet an istoral an dramma. Unan o roulenn ma viche chikouret gant eme ie. A la vare padre. N'on ket mat an ebet. Ah bon, petra zo en gold ganeiz neuze. O, ahe, gouzout a rez. An ni a zo belachet daou zervez so, la. Enez a yoa o rencha gant eme. Me, sanset da taoul e revez de gountan hag e monet a raok. Hag un taliban bennak, tennet war c'hamalat. A sanset me a yoa da zifen an ehan. A meus ket gellet ober. Enez war c'hamalat da zo maro, a me zo beo tao. Hag un tamm rebech ennon, a blammo meus ket greav a labour, quoi. Meus ket a me da la vare dehan a hen. Non, matehe piche gellet ober an dramenag, men nous on ket penans, a pez a peus great, e bremañ a petari. An traoù, e gissem an traoù, vehin ket cheñchet, setu te peus da veva. Matehe gant a pez. Hag e la var din, ya me mestra. Ar maro a zo kreiz an den? Ya, maro a zo kreiz an den. Doue a jikour ar anno? Ya, matehe reio. Me zo sur, doue a zo jikour ar anno dija. E sa mon l'arkor e ket a pez a peus bevet are. Gant an tro diez a vichou a lakan dud da jai chouj. A da gaout n'out ami bihan mior a esperance. Da hellout en em zeve la dare. Gout e bet skouet kalet. Hag o war chouj al mat en no da bet raz er vijin beva bremañ. Plec'h emañ petra lavarin da penans e vijin gwelet gant ar real, pa meus ket bet greav ma labour, petra. Setu, ar emañ matehe, danvez an den un tamm bennak o renkaout ganeiz a lavarin dehan.
an den a zo a tau hag a tau en em roulenn e-gize a madenn deus great a petra eo bevañ war an dou ar mañ betek pler, petra eo ar maro a petra... Voilà. Hemañ un tamm-menn digoret matehe evit ar feiz gant a labour an aluzenner gant un den a zo bet gwasket e-gize. Voilà. N'on ket gouezet a lavaret muioc'h, met meus ket gra katekist tamm ebet d'an dud a zo eno, n'on ket eno evit ober an dra-se. Met evit sellet piz, evit sellet gato a pez a lake an eho da vevañ mat, quoi. A vechou a velen an eho, ya, ale, internet, internet, ale, kit internet, ne pe, ale, matehe, penaos, kelenadur, journalioù gudur a gato a vechou, plij a ra dra-se dit. Bon, meus ket kalz a dra da ober a modal lavare an dud din. Bon, evel eo. Kaloun un den a zo diez da welet betek pler eza, betek pler e gwez da ober mesk gantou da pez a veiv, quoi. Hag a ret ma gaftin eus un tamm-menn evit ar feiz kristen, evit, kar ar feiz ni eo ie a ya betek maro Jesus Christ war a groaz. A matehe a gristenien a regenta zo bet, a dra oa diez deho esa, ale, sevel a dare, war ler an dra-se. An dra-se oa bet gwelet evitout ganto da genta evit, ale, freust taol kazek, ne ket bet dead mad an traoù gant Jesus Christ, ale. Un an bennak da lavaret, ne ket bet dead, eo, ni on eus bevet traoù diez, traoù burzudus gantan, a traoù diez da zivera hag an dra-se o bevañ mat war an douar. Ne ket beha en e vleud a tau, met mon tamm a tamm da esa led an nad ar vuez. A hemañ matehe an alwez, a hemañ labour an aluzenner me gaftin. Petra peus desket va diwar n'ur fi ben ar fin, a da zigenta a fet belek, eus bar, hag a fet feiz, en ur vomm lec'hioù-se, d'ar ma zeus cheu, d'ar ma zeus goad, d'ar ma zeus fujulou, d'ar ma zeus ar pep teñval deus mab den. Petra peus desket a-he? Petra meus desket. A pezh am eus desket yantaou, da genta, giz ma lavaret dit e Charleville-Mézières, dal ket boan esa kinnig Auvergne, dan in eus ket c'hoant don an Auvergne. Goude eze, matehe ne ket mat ie esa sevel ur japel. Hag a meus dra en gavek an eme en Afganistan, ar romandan da roulenn diganet, matehe padre viche mat da sevel ur japel ie kreiz a c'hamp viche brao deom. Betegen an Auvergne a yoa zal vraz el ma oa an ofisiarien gant kartou ur sevel tout a pez o doa da ober gant o labour setu tout. Hag me a yoa o ton gant va o stilioù gant a pez a yoa red evit lavaret an Auvergne, lakad un tamm doubier war an dal war kartenou. Lorsket da kartenou a tout, lorsket da pez a zo ganeoc'h. A me lakad an dra-se a goude eze, lavaret an Auvergne, vartout da pez a rehe, gant a pez a yoa a pez a jougen, a pez a yoa gant a pez o doa chatik, a tout a me hag a rehe. Padre, a an Auvergne a zo e kreiz ur buez, quoi. Ne ket en ur japel a gostez e kreiz ur buez. Ha pa meus, pan bet esa displeg an dra-se d'an eskob an arme, ne gomprene ket an eskob an arme. Non, japel ar an kerkoud evit di, voilà, evit ma viche mat. Oh, non. A meus greb muioc'h a vat,
o lavaret an Auvergne, e kreiz, e gistal ma viche un aumonier e amma war ar meaz, o mon c'haozout lavaret an Auvergne, e touesk ar zout, e touesk an teil, e touesk a pez a jouj trubulioù ar peizan a hemañ plas an Auvergne mate, a hemañ plas, evidesa di brad an traoù, quoi. Evidesa, lakad mate da joujal, pelloc'h eget a pez a jouj er bembez, quoi. Ka are a zo ie, un officierien, goude ma viche renkuel, deho, a zo ie gant o choujal. Bon, pet a vo grev ar oaz. A ben dek dirvez amañ. Pet a vo grev. E da pler kasant dut. Ar c'hemañ, esa gwelet an traoù e giz ma teurn hag e diez deho, esa sevel tamm e bihan gant da goulennoù e giz ar emañ, pera gomni amañ, petra eo beha un den amañ, petra eo va buez, petra daloudegez a ran da va buez, peseurt karantez a zo etre an officierien an gant dud a rengijellor a he, ar emañ gwelerez, me gavtign a he. Braoa tamm braoa tamm eus ar beleg. Ya, ar emañ ober e vicher a beleg, gavtign. Tigas on drabennak sakr e toe ar vu eva ar Ya, bembet. sak pe santel kentor lavar chen, un dramennak da zantelat anezho da neket sakr a zo, un dra sakr, mont a ran toz pe retoz teus an troz, me amañ ar zantelez a zo da vezañ gemeret gant pepini, quoi. Setu, pennaos, ar zantelez a zo un ent, hag ar un dra sakr a zo un dra da ziwal matehe, o me ya brao eo met voilà, arabat mont redost hag kankaz, oui, kankaz, ket petra, mais le sacré coupe, le saint réunit. Bar bib, ben testament kouz tre stol, ez eus dija brezelioù e leiz, istorius Assidu, vien a assidu. laia degou, gwad a me voer me, mon drai oe daouvil voa so pe mu ro. Evit on den vel d'or, eus gwelet kemet a drao kriz me meus tra, ma viche en Ouganda, en Afghanistan, en Liban. Un tamm esperance so da gaout, peogwir pez a lenner bar bib, ne ket gwall zisañ val a vechou deus pez a veler you an dei a bloavioù daouvil. Gav ket din eviche jammez ur stad a beoc'h war an douar. Arrez brezelioù partout. Hag a pez a rank matehe an den ober, eo justamant ober gant a brezelioù se. Bev a me mestra. Hag ya, testament koz, an dud a zo tao en em ganda, ya, met an drahe eo buez an den, an mab den eo an drahe pennaos. En em ganda a rabarti der a pez der an den, quoi. En em ganda, ya. En arme ez eus un dro lavar, evez goulennet digant dun an bennak, ya petra a enez, hag evez respontet, enez a zo chantil. A responal diouztu, chantil? Zat a revicher avat. Tu chante ka meus goul genoc'h a he petra po desket divar norfi a fet belek, me bremañ a fet den. Pa vesele genoc'h deus un ugent vlour peus pase ben arme a he, hag deus an eng peus gret en arme gant an dud-se, gant ar soudardet tro-dro deoc'h. Petra eo sell deoc'h? N'ouzon ket, koseat em eus entañ, koseat un tamm adon. Skouizet on bet ie gant an drahe. Ne ket mat chom reir
hag pa meus ket gelek ken mont kervuenal war-lerc'h a soudarded abalamour ar gozni eo o ton ie ma tehe, meus lavaret troalc'h bremañ, gre am eus va lot, setu ezan kuit der an arme, quoi. Petra am eus desket a efed den, n'om ket gwez da jenj kalz a dra ebet-mañ, n'om ket gwez da jenj kalz a dra. An dud, asidu hag asidu e ranker poaniañ ma tehe da jenj an traoù, met da heul gwelet a reer gant a re a ra politikerez a re, n'int ket gwez da jenj kalz a dra, amañ gant eom. Met ober a pez a c'hell ez ober tao, quoi. Bon, hag pe vrasaz an amzer, e gist alo manier pe aluzener an arme, moa ket a joas, petra ober. A ranken mont hag ober va zeiz gwellañ evit lakañ traoù da veza, lakañ dud da veva e kreiz an drubulioù o doa da stourm anezho eno, quoi. Evidon ket modal, non? Bremañ, diskuizet meus kalz, bremañ. Dachenn ket ken e gise. Voilà. An dra-se, lodal zo, yo ankor, beleien, yo ankor bremañ, ead eno ie, pe ead l'er ma zeus efo de gouto, quoi. Mais war an enze, a oa ket an en ez, kiz peus kont dom, peus bet a zantimant da greski en ur mod? A vichou e lavarennier, meus kolev a amzer eno, o me zo bet dinouet eno. A vichou en gav an dra-se, bon, pez ket traoù util de pete, pez ket traoù ya da loudegez d'ober atav, a vichou da-re, bon, ale, peder eo. Ne ket echu nervez c'hoaz, bon, ale, pet a rin me, ale, mont, ma tehe, japel da welet ma prest an traoù evit an overn va c'hoaz, bet, ale, mont da goze al amañ gant an emañ-en, pet a rez va c'hoaz, da berizez, an dra-se marvaliad, quoi. Marvaliad gant an dud, quoi. Met beva gato, quoi. Chom gato, quoi. An dra-se eo labour an aluzener me gav stign. Bon, bremañ pa jomant e kaout eva gwell a re, c'hoari kousket e choujan petra meus graet eno, petra miche gell d'ober, an dra-se n'et ket util tamm ebet, met petra meus graet eno hag a yo a mat. Petra meus graet eno hag a yo a fall, ma tehe, miche gell d'ober e modal. Petra, bon, an dra-se ya. Bon, penaos tout a skiant prenet pe a skiant prena, bet penan rastellet gant eme eno a zo mat atav da gaout an dra-se zo babuez, stign.